Хамагат әлеге вакытта без Рәмил Гарипов исемендәге 1-нче Башкорт Республика гимназия интернатының яңа директорына Саликов Илнур Рифатовна берничә һорау бирәсәкбез. Әйдәгез. Хамагат Илнур Рифатовна. Минем исемем Файзуллина Лейсан һәм мин 10-нчы Д классы укучысым. Тәүдә һездә бөтә гимназистлар исеменнән яңа вазифагыз менән котлайбыз һәм яңа уку елында тик уңышлар гына теләйбез. Һезгә берничә һорау биреп үтәргә мөмкинме? Хәерле көн, әлбәттә мөмкин. Безнең белүебезчә, һез был гимназияда укыгайныгыз. Һезнең уйлавыгызча, ысын гимназист нинди сифаттарга ия булырга тиеш? Бұл дөрес, мен 2000-2001 елларда безнең гимназиябызда укыган кешемен һәм минең уйлавымча ысын гимназист Рәмил Гарипов исемен йөрткән гимназияда укыган укучы ул иң мөһиме тырыш булырга тиеш, ул һәйбәт укырга тиеш, ул калган классташларына өлгү булып торырга тиеш. Шул өлгү булырга тырышырга тиеш. Чөнки бу гимназияда укырга килгәс, гимназияга насар укып йөрү булмай, һәйбәт укырга кирәк. Шул иң мөһиме минең уйлавымча. Ни өчен һез укытучы һөнәрен һайланыгыз? Укытучы һөнәрен һайланым дигәндә мин үзем мәктәпте тамамлагас, безнең Башкорт дәүләт университетының тарих факультетына укырга ингән. Тарих факультетын тамамлагас, ул 2009 елда булды. Мин дипломды алгас, 6 ел укыганга күрә тарих факультетында үзем шул мәктәпкә барырга булдым. Безнең Өфө калаһының 58-нче Мустай Кәрим исеменнән йөрткән Башкорт гимназиясында эшләп киттем. Монда социаль педагог булып, директор урынбасары булып һәм гомумән әйткәндә университетты тамамлагас, бuna 11 ел инде мин мәктәптәрдә эшләйм дигән. Мәктәптә укыганда нинди предметтар укыйсың һезгә? Мәктәптә укыганда төрле ел, төрле предметтар охшагандыр ул. Бында чөнки укучы өчен ниндәй предмет һиңа охшаны дигәндә, ул әлбәттә укучы беренчедән үзенең укытучысы турында уйлай. Ниндәй укытучы предметты математика булганмы, химия булганмы, биологияны кызыклы итеп өйрәтә икән, укыта икән, әлбәттә укучыларга шул предмет якынрак буласак. Шуңа бында бер предметты айырып әйтә алмайм, чөнки төрле елларда ул төрле предметтар булды. Химияга охшаган елдар булды инде, һуңнан математикага охшаткан, физкультура, шулай бер предметты айырып әйтә алмайм. Әгәр дә һез укытучы һөнәрен һайламаган булһагыз, ниндәй һөнәрдә һайлар инегез? Ниндәй һөнәрдә һайлар инем? Мәктәптә укыганда төрле һөнәрләр турында уйланым. Һез дә шулай уйлайһығыҙҙыр инде. Бына был профессияға уҡып сыҡһам, әллә был һөнәрҙе һайлаһам нисек булыр икән? Бына был профессияны уҡып сығып, бына минең апайым, ағайым шунда эшләйләр. Бәлки миңә улар кеүек эшләргә кәрәктер тип инде. Төрле уйҙар булды инде. Бына әлеге көндә, әгәр дә мәктәп юлын һайламаһам, бәлки мин летчик булыр идем дип уйлайм. Но летчик булып булганымда мин университетта укып йөргәндә шул вакыттарда был уй миңа килде инде. Охшар иде дип уйлайм. Минемсә. Башкортстан киләсәген һез нисек итеп күрәһегез? Бына бүгенге көндә безнең Башкортстан бик актив рәвештә үзгәрешләр кисерә бит инде, бик ыңғай үзгәрешләр кисерә һәм әлбәттә киләһе көндәрдә безнең республикабыз тагы ла алга атлар дип ышанам. Төрле сфераларда уңыштарга өлгәшер дип ышанам. Республикабыз Рәсәй кимәлендә, ер кимәлендә бөтә илдәр араһында ул югалып калырга тиеш түгел. Шуңа мин ышанам. Но әлбәттә буның өчен һеҙҙең дә ярҙамығыҙ кәрәк буласаҡ, сөнки һеҙ беҙҙең республикабыҙҙың киләсәге, һәйбәт уҡып, университеттарҙа һәйбәт уҡып, төрлө профессияларҙа һәйбәт итеп эшләһәк, тырышып, беҙҙең республикабыҙ алға китәсәк. Һеҙҙең ниндәй хыялдарығыҙ бар? Ниндәй хыялдарым бар? Хыялдарым әлбәттә бар, но беренсенән әйткәндә, беҙҙең республика өсөн файдалы кеше булырға, беҙҙең республика алға киткәндә
шул юнәлештә тырышып эшләргә минең дә файдам тейһен дип эшләйм. Кем менән яки нимә менән һеҙ илһамланаһығыҙ? Кем менән илһамланам? Әлбиттә, үҙемнең гаилә менән, улдарым менән, чөнки улар минең өсөн терәк булып торалар. Мине тагы ла яхшырак эшләр өсөн этәргес бер көс булып торалар. Улар менән илһамланам. Ҡарағыҙ, уңышлы кеше булыр өсөн гимназисттарға ниндәй кәңәш бирә алаһығыҙ? Ниндәй кәңәш? Әлбиттә, үҙ-үҙеңде табырға кәрәк. Үҙ-үҙеңде табырға кәрәк, үҙеңдең юлыңды дөрөҫ һайларға кәрәк. Юлыңды һайлаһаң, үҙеңә маҡсат ҡуйһаң, ул маҡсатҡа тырышып барырға кәрәк. Уҡырға икән, һәйбәт итеп уҡырға кәрәк. Эшләргә икән, эштә һинән дә яҡшыраҡ эшләгән кеше юҡтыр тип, һәйбәт эшләргә кәрәк. Чөнки маҡсатыңа ерешер өсөн күп көс һалырға кәрәк. Шуныһын әйтәм. Шуға бер ҡасан да туҡтап ҡалмағыҙ, бейек маҡсаттар ҡуйығыҙ, сөнки маҡсат бейек булһа, унда тырышып барғанда барып та етә алмаһаң, һин өҫкә күтәрелеп, ҡайһы бер проекттарҙа, ниләрҙә уңыштарға өлгәшерһең тип ышанам. Кәңәштәрегеҙ бик дөрөҫ. Яуаптарығыҙ өсөн ҙур рәхмәт. Һау булығыҙ. Һау булығыҙ. Рәхмәт.